بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلق وأشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Лъеца араб дарсида бицине байбихьун букӀана аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, хӀадис, щибаб къойил тӀаде вахъараб мехалъ, инсанасул къаркъалалда бугебщинаб вагасан гьеб щибалда тӀад садакъа букӀунин абун. Хадуб бицине байбихьун букӀана, кӀиго чиясе гьоркьоб рекъел маслихӀат гьабуниги гьеб садакъа бугин, гьединго чиясе пуланаб жо гьабизе, гьесул матагӀ баччизе букӀа, живго хӀайваналде вахинавзе букӀа, гьелъие кумек гьаби, гьебги садакъа бугин, гьединго берцинаб рагӀи, гьебги садакъа бугин. Нилъеца какде инаго лъолеб щибаб гали, гьебги садакъа бугин, цинги нухаса зарал кколеб жо боси, гьебги садакъа бугин. Доб берцинаб рагӀи садакъа бугила абураб жо буго, бокьараб, нилъеца нилъерго диналъул вацасе рекӀелъе рохел бачӀинабулеб, гьесул ракӀ гъеялъе жиб сабаблъун кколеб, кинаб букӀаниги гьеб рагӀи ккола садакъалъун. Сундалъун букӀанги, дур мацӀалдалъун дуца би гӀодобе тӀей букӀа, бокьараб пуланаб кколабги зарал дур диналъул вацасе, дур мацӀалдалъун дуда гьеб чӀезабзе кӀвани, гьеле гьеб буго дуе кӀудияб садакъа. Дуца дур диналъул вацасе салам кьей данде ккараб мехалъ, берцинаб рагьараб гьумергун, гьебги дуе садакъа буго. Гьединго нилъеца гьаб какде инаго лъураб щибаб гали рикӀкӀун, гьебги дуе садакъа бугила абураб жоялда жаниб, гьав гӀуламаца рехсола буго, гьеб какде инаго гӀадилан, гьелъул дуе кири букӀуна, жибго машгидалде жаниве мун игӀтикафалъ чӀезе инав вугониги. ИгӀтикафалъ бугоха нилъеца жанире машгидалде лъугьараб мехалъ, ният гьабула, дица ният гьабуна суннатаб игӀтикафалда чӀезе. Гьеб жо буго цӀакъ нилъехъа мугьмалго борчӀун кколеб суннат. Нилъ гьединги-гьединги машгидалде жанире рачӀунел какде, жигиги хасаб жиндирго кири бугеб жо буго игӀтикаф. Гъобги босе рес бугеб мехалъ нилъехъан доб жо борчӀун ккола. Жанире лъугьараб мехалъ ният гьабуни гӀола, дица ният гьабуна суннатаб игӀтикафалда чӀезе. Гьеб мехалъ гьаб машгидал жанив вугегӀан мехалъ, жигиги тӀаде хасаб кири букӀуна бачӀина. Гьеб какде иналдаго релълъинабун буго, гӀелму цӀализе мун къватӀив вахъин, ялъуни гӀелму цӀалулеб гӀелмияб дарсихъ жакъа нилъ данделъунги гӀадинан, дарсиде гӀенеккизе унев чиясулги щибаб гали рикӀкӀун садакъалъун рикӀкӀине бугила гьесул. Гьединго унтарав чиясде мун ваккизе ин. Унтарав чиясе зиярат гьаби. Гьениве инаго дуца къватӀибе лъураб щибаб гали рикӀкӀун, гьелъухъги дуе цинги Аллагьасул рахъалъан жаза буго, садакъалъун дуе гьеб хъвала. Абу Барзат, радияллагьу тагӀала гӀангьу, абурав асхӀабас абула буго, жинца аварагасде абунила, гӀалайгьиссалату вассалам: «Я Бичасул авараг, малъела жинде цо щиб бугониги, гьелдасан дие пайда бугеб». Гьанже чанго батӀаяб къиса букӀуна аварагасде, гӀалайгьиссалату вассалам, цо асхӀаб вачӀун жинде васият гьабин, аварагас дов чиясда рекъараб васият гьабула досие. Цо пуланаб жо малъе диде, аварагила вачӀуна, цоги чиясе жинца тӀокӀаб жо цӀехезе кколареб хӀалда, дие жинца гӀей гьабулеб. Аварагас малъула, гьанже гьав асхӀабасде, радияллагьу гӀангьу, аварагас абуна: «Дуца бусурбаби хьвадулеб нухаса заралияб жо нахъе босе». Гъоб гьагъадагӀанги кӀудияб жиндир кири, ажру бугеб жо букӀиналъ. Гьеб нухаса заралияб жо нахъе босиялъул хӀакъалъулъ имам Байгьакъияс Анас асхӀабасдасан, радияллагьу гӀангьу, бицараб хӀадисалда буго, цо чиясда макьилъ вихьула, цо пуланав чияс абула гьасдехун гьаракь рагӀун гьасда, дуца рохел бицейила дов ГӀаид бин ГӀамр ал-Музаниясе алжаналдалъун. Гьас цинги досде инегун абуларо доб. КӀиабилеб сордоялъги бихьула гьасда гьагъадинабго макьу, лъабабизеги бихьула щибго унаро, макьу-макьуйилаги гьам тунха. Ункъабизеги бихьула цинги, гьас абула гьеб щайила гьеб къоялда гьесие гьединаб рохел бугеб. Доб макьилъуса рагӀуна цинги гьаракь. Гьев ГӀаид бин ГӀамрица дила нуха бусурбаби хьвадулеб бакӀалъ нухалъе зарал гьабуларила, щиб бугониги гьеб нухалъе зарал кколеб жо гьес гьабуларила. Гьав живго ГӀаид бин ГӀамр гьав вукӀуна, радияллагьу гӀангьу, доб байгӀату ридваналда аварагасе къотӀи кьурав асхӀабзабалъаги вукӀунав. Гьединго гьав вукӀуна, гьасул гьадинаб хиралъиги тӀадегӀанлъиги буго, гьасул рокъосан къватӀибе кинаб бугониги нухалъе зарал кколеб цо дагьабниги лъинцин баккичӀила гьасул рокъосан. Гьагъаб цӀад бараб мехалъ цӀадав лъингицин гьасул кӀалтӀаса нухае байинчӀила. Гьединго щиб бугониги зарал кколеб жоги къватӀибе байинчӀо. ХӀатта гьас жиндирго доб кету хвараб мехалъ, гьагъабгицин жиндирго рокъоб сорода жаниб букъанила, гӀадамазе цо кинаб бугониги гъодасан зарал ккела хӀинкъун. ГьагъадагӀан цӀунулаанила гьас бусурбаби хьвадулеб нухалъе зарал кке. Гьаб хӀадис буго жакъа къоялъ нилъее Аллагьас бижанщинаб къоялъ щибаб какда хадуб щущунал цӀализе гӀадаб жо. Нилъехъан щиб зарал букӀунеб кигӀан абуниги, риччан тоге дол крантал, къо бакъинагӀан риччан дураса рехе, добги жиги-жиги бацӀцӀадаб лъимлъицин телин дов. Чанги чияс жидерго канализацияги къватӀибе биччалеб, цогиги ракги нухаласа биччалеб. Гьагъадинаб гӀемераб зарал букӀуна жакъа къоялъ нилъехъан ккола. Гьал асхӀабзабаца долъул бугеб заралги, додинаб жо гьабичӀони долъул бугеб ажруги бичӀчӀун, доз цӀакъ цӀунулеб кӀун буго хадуб. Гьанже гьаб нилъеца цӀаларабго хӀадис, гьагъалдаго релълъараб хӀадис буго имам Муслимица бицараб. Гьагъадинанго щибаб къойил инсанасул щибаб лага саналда тӀад буго садакъа, 360 лага инсанасул тӀад бугеб, гьеб щибалда тӀадаб буго щибаб къойил садакъа кьезе. Гьагъадинанго бицунабго гьаб хӀадисалдаги щибаб тасбихӀги, нилъеца бачараб доб АлхӀамдулиллагь, ла илагьа иллаллагь, цинги бачараб такбир, лъикӀалдалъун амру гьаби, квешалдалъун нагью гьаби, гьебги дуе садакъа бугин, гьанже гьеб кинабгоялъе гӀей гьабула, гьеб кинабниги лага саналдаса гьеб жеда тӀад бугеб садакъа тӀаса ккола къода жаниб дуца бараб кӀиго ракагӀат зухӀаялъул какалъ. Гьеб буго имам Муслимица бицараб хӀадисалда. Гьеб зухӀаялъул как бугоха суннату муаккададасан жиб ккола, ай кӀвар бугеб аварагас цӀакъго-цӀакъ тӀадчӀей гьабулеб букӀараб суннат. Гьеб суннат базеги байбихьула бакъ баккун хадуса, 15-20 минут аралдаса байзе бегьула гьеб как. Къалъул гӀуж щвезегӀан. Цинги гьелъул балеб къадарги кӀиго ракагӀат, ункъо, микьо, цо-цояца гӀорхъи гьечӀила абула, цо-цояца 12 ракагӀаталде щвезегӀан базе бегьулила абула. Гьединаб кутакалда хиралъи бугеб как буго кӀиго ракагӀатнигицин бачӀун тезе рекъарабги жиб гьечӀеб. Гьеб зухӀаялъул какалъул гӀемераб хиралъи бугоха, гьадинан щибаб лага саналда тӀадаб садакъа жинца тӀаса ккезабиялде тӀаде ризкъи тӀаде цӀалеб как буго гьеб. Гьаб нилъее щолеб ризкъи гьагъалда баракатлъиялъе, гӀемерлъиялъе, гьагъалъе бищунго сабаблъулеб как буго. Цинги гьединго факъирлъи чиясул тӀаса инабиги. Гьеб как гьединго рехсон батула жиндир дугӀа къабул гьабулеб какалъги. Ай, жибги бан, жинда хадуб дугӀа гьабунахъа гьеб къабул гьабулеб какалъги батула рехсон. Гьединго гьелъул хиралъиялдаса буго, алжаналда жаниб, алжаналъул цояб нуцӀидаса нуцӀа бугила зухӀайила абун. Гьеб зухӀаги ахир къиямасеб къоялъ цо ахӀулев чияс ахӀизе бугила, кирела дов чагӀи арал жедеца зухӀаялъул какалда даимлъарал, гьелда тӀадчӀи гьабураб, гьелде жедеца кӀварги кьурал. Гьел чагӀи цереги ахӀун гьезде абула, гьале гьаб нуцӀа нужее буго, гьалда жанисан лъугьа алжаналдейила абун. Гьедин хиралъи бугеб жо бугоха зухӀаялъул как, доб кӀиго ракагӀат гьаги бачӀугун тезе жибги рекъараб гьечӀеб. Цинги жакъа мисалалъе дица дагьаб настроениялда вукӀун, 8 ракагӀат, ялъуни 6 ракагӀатги бан, цо къоялъ кӀиго бан, цо къоялъ бачӀогун тезегӀан, гӀемер лъикӀаб буго щибаб къойил кӀи-кӀи ракагӀат базе. ГӀибадат кигӀан дагьаб бугониги, жинда нилъ даимго тӀадчӀараб гьеб хирияб букӀуна. КигӀан дагьаб бугониги. Жакъа мисалалъе дица яхӀ хвезегӀан какалги ран, цо кӀиго къоялъ биччан, хадусеб къоялъги цо кӀиго ракагӀат бан, гьагъадин гьабизегӀан, щибаб къоялъ кӀи-кӀи базе гӀемер хирияб буго. КӀиго ракагӀат букӀа, ункъо ракагӀат букӀа, доб борцуна, жакъа рокъов вугеб мехалъ дида чан ракагӀат кӀолеб базе, цинги свакан вугеб мехалъги чан ракагӀат кӀолеб, бокьараб къватӀив вахъараб бакӀалъги дида чан ракагӀат кӀолеб базе. Щибниги къварилъи ккечӀун, бищун ани какие чуребги чиясе 3-4 минут бугоха. ТӀокӀабги халат какал ралел чагӀи нилъги гуро. ГьедигӀансеб заман гӀоло гьелъие. Гьелцинги ТӀадегӀанав Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, гьединан аварагасул кӀвар бугеб суннаталда нахърилълъине. Гьеб суннаталда нахърилълъани гьеб буго нилъее кӀудияб хвасарлъи. Жакъа къоялъ нилъеца мугьмалго тола аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, суннат. Дол асхӀабзабаца суннат цӀакъ кӀодо гьабулаан. Гьаб жо буго доб аварагасул суннатила абун, гьагъадина хадурги чӀун. Жакъа къоялъ нилъеца пуланаб гӀамал щай абичӀеб? Суннат буго. Нилъеца доб тола суннат букӀиналъ, дол асхӀабзабаца доб суннат букӀиналъ гьабулеб букӀан доб чанго гӀибадат-гӀамал. والحمد لله رب العالمين.